the 7 compelling reasons to pray. 7 compelling reasons to pray. Well, there are 2 kinds of Christians. That a prayerful Christian can prayerless Christian. The prayerful Christian ket a strong Christian. That a prayerless Christian ket weak Christian. Because more prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. So, for the Christian to live a strong life, he must establish a prayer life. Kat apay kakabsat, anya dagiti mangiduron, ken rasunes, nga agkararag tayo. No apay nga dapat managkarkararag tayo. 7 compelling reasons to pray. Umuna, because God's direct command compels us to pray. Ti Diyos imbilin na nga datayo ket agkararag, and because it is God's command, we must obey. Luke chapter 18 verse 1, kunana jay kakabsat, He spake a parable unto them to this end, that men ought, tingnan na sound data, ought kakabsat kat there is no other option. Awan alternative na. Hana mabalin, day kas lang kuma, is there an alternative for breathing? Mabaling ka kading agbiag, nga hangkagang anges. Is there any alternative for breathing? Mabaling ka, the alternative, iti rice, iso digiti agket-keto diet, arat na ganang aminte, kwan? Shiitake rice? Oo. There is an alternative for a carbo-rich rice. Iso dete shiitake? Siriyaki? Shiitake rice. When? Nga low carb ko na amin shiitake. Basta di jay kakabsat. But there is no alternative for prayer. Because God commanded it, so there is no other alternative. Nga ramidin tayo, no di agkararag. Men ought always to pray and not to faint. Nalawag iti Matthew 7:7, kung ni Apo Jesus, ask, that's the command, and it shall be given you. Seek, that speaks of our responsibility. So the reason why we pray is because we seek. Meaning, we do our responsibility, and that is why we pray. Ask, and it shall be given you. Seek, and ye shall find. Knock, that speaks of persistence. Don't quit praying. Don't stop knocking. For every problem, there is a solution. So you need to ask, Lord, tulungan na kami, kanakamti solusyon di problema mi. Seek, do your responsibility. And knock, don't give up. Don't give up. So deta kakabsat, God's direct command compels us to pray. Number 2, reason to pray is the challenges of life. The challenges of life compels us to pray. Ano digiti challenges tayo di pa nagbiag? In Isaiah 40:31, but they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. Ano't nakita tayo kadetoy? The rigors of life. Okay? No rigor ko na tayo, dagiti narigat, nga karit, iti panagbiag. Wind, the eagle, ket mapan ije kangatuan, ket sunsunan na, ije napigsa nga angin, go against the wind that represents the hardships of life. Okay? Run and not be weary. Run symbolizes the rush of life. Ado dagiti ikamkamat tayo. Ado dagitay ikamkamakam tayo. Without God's blessing, hantayo og balegi. Walk and not faint. Ano detoy? No walk, you maintain a speed or pace. That's the routine of life.
You know, temptations compel us to pray. Amom do adu ti parikot ken problema ket masulisog kami. Ni Satanas sulisugan na tayo. Ket hantay kayat nga ti sulisog ket agbalaygi kada tayo. Isu nga agkararag tayo ket kuna tayo apo. Saan ko kayat nga matnagak iti sulisog? Agpaisong adu ti rigors ti biag, agpaisong adu dagiti rush, agpaisong umay iti panakabannog ti panagbiag, ngem umayak ken ka ket pabarwem ti pigsak, tapto saan nak nga matnag iti sulisog. Amen. Kastamet kakasapulan tayo ti wisdom. That's why we need to pray. What else? Peace should rule our hearts. Adu dagiti tao nga adda pagdandanagan na, adda pagdandanagam ita, adda ti pakarikutam. Okay? Pray. Philippians 4:6-7. And then, let us cast our cares and burdens upon the Lord. So nga no, adut problemam ita, parikot mo, adu dagiti mangpakapoy, kengka, anat aramidem. Akat itaklin mo iti apo, dagito. 1 Peter 5:7. What did God say? Casting all your care. So, that tells us nga, no adut parikot kan problemam ita, kat isut mangidurun king ka, nga umasidag ti apo, itaklin mo king kuana, dagita nga dagansen iti panunod kan rikna. Psalms 55 verse 22. Psalms 55 verse 22. Napintas dito yung kakabsat. Cast thy burden upon the Lord. Amo yung ti cast. Ipurwak mo, itaklin mo, you transfer the weight of the problem. The problem will still be there. But the weight, itud mo itiyapo. Cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. Kasapulan tayo deta. He shall never suffer the righteous to be moved. So, the challenges of life compels us to pray. No need to explain that further kasi talagang very common sense deta nakakabsat no adut parikot problemam ita iso detat gapu nang agkararag ka. Tamay mayat ti agkarkararag ngem agdandanag. Ti panagdandanag, panagworworry, saan na kaya nga balbaliwan deta sitwasyon mo. Ngem iti kararag, ti apo, kaya na nga baliwan data sitwasyon mo. So instead of worrying, you must be praying. Okay? Number 3, reason to pray. Our love for our fellows compels us to pray. No concern tayo kadagiti tattao kakabsat, dayta nga concern tayo kadakwada, ket agbalin nga kararag para kadakwada. Amen? Kaslagi ni Apostol Pablo di Romans 10:1, ket makonsernan kadagiti kakabagyan na, iti lasag, brethren, my heart's desire and prayer. See, anat desire na, para kadagiti kabagyan na nga Israelites, nagbalin nga kararag di jay, ana di jay, that they might be saved. What does that mean? Nga maamamu da kumamit iti apo. Nga maisalakan da kumamit. Datayo nga Kristiyano, dayta kakabsat ti dadagsen tayo. That's our burden for our loved ones, for our friends. Kadakeng estudyante, your classmates. Umay man ti pa nagbabasan. Sapay kumata ita, mariknam deti nga burden, ket kunam apo, deti pa nagklase mi, oray virtual. Tulungan nak nga maipasok ko apo, iti pa nakaishare ko ti ibanghelyo, kadagiti classmate ko. Amen? Sino kada kayo ti estudyante, nga naka-share iti naka-gospel, kadagiti friends na, itayag naman ti ima na? Dapat deta ti desire ta pusom, ang si katiguyudon dan, o di kat isuda ti maguyod mo. Isuda ti maisharam ti gospel. So, if you really love your friend, agasam ta,
Agasam ta classmate mo, kinadkadwam nga nagprad-project, tapos di mo in-share ti gospel king kuana. Tapos natay, papanandi kararwana, kat mapanji impyerno at di namot na ammo ni Kristo, iti pudpud nung apan nakamam mo, ken kuana, kakas mangisalakan, ken manubot. Kat kala di rich man, ken ni Lazarus, di ba? Di rich man na pan Hades, ni Lazarus at di saklot ni Abraham. Pagit kita di rich man, ni Lazarus at dadjay, saklot ni Abraham. Kunana Abraham, kunana ibaon mo man ni Lazarus, tababasaan na di, tamudo na kat idepel na didingiwat ko kat adak nga matutuok, mawawak, mabisin. Marigatan nak. Kat kuna ni Abraham, imposible dayta. Gaputa dati yuyeng nga nagbaetan tayo. Idadda ka ijay daga na namay ka, ni Lazarus marigriga. Anak ko na di rich man, dinggan nyo, nadadagsanan ka, digiti kakabsat na. Kunana, Abraham, Abraham, kunana, ibaon mo man lang arod ni Lazarus, tamapan na, kaskasabaan, digiti kakabsat ko ta, dalimapay nga kakabsat ko. Tapno handa umay ditoy, nga agtuok nga kaskanyak. Kuna ni Abraham, adadjay digiti propeta kin ni Moises, kunana, meaning, adadigiti, mangikas kasaba, iti Biblia ijay, kat adanto kadakwada no mamati daw no saan. So, datayo nga Kristiyano kakabsat, amutay ti papanantay no matay tayon, kasano nga ro digiti kabagyan tayo. Kasano no ag-rapture ita, mo iti rapture, no umayan ni Apo Jesus, ugat umay na alaan ng digiti anak na, dati nga naisalakan, imawat keng kuana, kaya nagpukaw tayo in the twinkling of an eye. Kasla tip in the night. Nagpakpakada. Umay na tayo alaan, biglaan. Mabati digito'y nga kakabagyan tayo. Pamilya tayo, kakasinsin, angkel, kaanakan. Kagayem. Kat malagip da kanto. Di kanto magilti no kunadagat apeng aming nga dinala imburay kanyak. Kadkadwak ti project. Kadkadwak nga napan nagmermerienda. So nga kakabsat, ti prayer, kan encouragement ko kada tayo amin, kadagkararag tayo kumagat ko na tayo, Apo, usarenak, wano mangusar ka, iti tao, nga makaiburay, ti ibanghelyom kadigito'y kabagyan. Iso nga, da kayo kakabsat, no da kayo ta abroad, kadagbuy-buya kayo, ket taga-Claveria kayo kakabsat, ikararagyo, day church day Claveria, tapno ma-reach out dagiti pamilyayo, iti Claveria. Ket baban ka, dito live stream, praise the Lord. Adot maya si Degan iti Apo. So, our love for our fellows compel us to pray. Digiti kakabsat ti Apo, madadagsanan ka Apo, tulungan ti parikot ken problema na. Okay? Number 4, the compassionate heart of God compels us to pray. Marik na tayo ngamin nga ti Apo kakabsat ket naasi. Kas kunana iti nasantuan nga surat, di Hebrews chapter 4. Isuna ket haan nga kasla detay tao nga hanaam mo ti makipagrikna gaputan ni Apo Jesus, idi adda iti lasag ket napadasan nat nasulisog, napadasan nat nawaw, napadasan na dagiti mapadasan nga mangted ti pagleddaangan iti tao. Isu nga kunana, inawis na tayo, come boldly, 16, to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. So, dayta kakabsat, kat isu iti guyod tirik na tayo, nga makisarita iti Apo, nga mangibaga, urean niya, digiti parikot ken problema tayo. Number 5, our passion for God compels us to pray. Our passion for God compels us to pray. Ano ka na sound? Deta passion. Halaan mo't nga makisarita ka ti Apo, gaputa da ka sa pulam. No di kat gaputa kayat mula nga kasarsarita isuna. Kayat mo nga isuti pangibagbagaam, dagiti needs mo, dagiti problema. You love Him. You are passionate for God. Itakakabsat kat
permiti social media, kat no Kristiyano ka, kat no di mo maalwadan kakabsat, agawan, deta social connection mo, DJ connection mo ti Apo. Agawan, iti circle of friends mo, iti social media, DJ affection mo, nga imbes nga makisarsarita ka ti Apo, kat iso kakabsat, iti pakaibaw-ingan, dagiti puso tayo. Ngam ni Salmista David, kuna na di Salmo 5, 1 aging 3, anak kuna na jay. Psalms 5, give ear to my words, O Lord, consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God, for unto thee will I pray. Wow, mariknam di puso ni Salmista David, aya? My voice shalt thou hear in the morning, O Lord. In the morning will I direct my prayer unto thee and will look up. Kat bigbigat kakabsat, sino kasarsarita na? Iti Apo. Oh, ini David, uray pa'y idi hampay nga ari, kat ubing pelang isuna, agay aywan, digiti karnero ni tatang na, ano to ubra na, kasarsarita na ti Apo. Ada deti ko na ti may nga pastor, idi kat dakkel ti kinapudno na deti ko na. Let us be careful that we become busy in the ministry, that we fail to connect with the master of the ministry, kunana. So, no kasanot ka, busy tayo mat, iti pa nagserbi, iti Apo, si kakararag tayo nga mga ramid kadigitoy nga bambanag. Watch and pray. Amen. Oh, do you enjoy talking to God like you enjoy talking to your friends? Kanot na udi nga deti makisarsarita ka ti Apo nga na-enjoy mo. Laman, damagaman ta kaabay mo. Kaano tinaudi, nga na-enjoy mo, tinakisasao kini Apo Diyos, kunam. Nakas di pa nakisarsaritam, kadagiti gagayim mo, nga nasingad king ka. So, not only we come to God because we have need, we have problems, we have challenges, but Lord, kuna tayo, makisarita king ka kasi kayat kunat makisarsarita Apo king ka. Our passion for God compels us to pray. Number 6, reason why we pray. Examples in the Bible compel us to pray. Ikang kay digiti so magmamano nga powerful examples, ha? Oh, nga digito ikanda ka iti kwa, kumbaga ket ignitan na kuma ken ka. Iti tarigagay nga makisauti Apo, specifically kadayjay case wano situation digitoy nga inak isite nga example kada kayo. First example is our Lord Jesus Christ. It's a Garden of Gethsemane, deti nga situation, adda iti sanggun na kakabsat, iso deti, before the crucifixion, iso detoy napan iso na di Garden of Gethsemane. Ket, before nga umay datiliwan, tapno ilansada ijay cross, ammo na daytoy nga mapasamat, ket inyarig na daytoy nga may nga kopa, nga nadagsen nga inumun na. Kat kunana, Ama, no kumala mabalin, nga sabali ti pagpaayan na daytoy, ngem numan pay ti kasta, sanga ti pagayatak, no di kat ti pagayatam. Dayti kat ehemplo nga ipagpakita na, nga no adda kat ti sitwasyon, nga makigubgubat jay will mo, iti will iti Apo, kas kini Apo Jesus, ti aramida magkararag ka, kat kunam Apo, tulungan na nga saan ka di nga ti pagayatak, no di kat ti pagayatam iso ti masurot. Ket no anyaman Apo iti pagayatam, kadaytoy nga banag, tulungan na nga mangaksept nga naimpapuswan, nga awan ti panagriritirik na, nga Apo kunak kuma, Lord, thy will be done. O, sino kada kayo ti adda iti kasta nga sitwasyon ita? Nga adda ka iti crossroad, kat dahito iti pagayatam, ngam dahito iti pagayatan iti Apo, kat adda ti panag supring da kakabsat. It may be good to you, but it's not the best. God wants the best, but to you it is good. So, agin nagaw, kat kunam kuma, Lord, Ama, kas kini Apo Jesus, kunana,
not my will, but thy will be done. Amen? Oh, so deta kakabsat, example. May kaduang example is the prayer of Jabez. The prayer of Jabez. Iti 1 Chronicles 4:10. Oh, basaan tayo mampela di versikulo. And Jabez called on the God of Israel, saying, "Oh, that thou wouldest bless me indeed." Kasanong agbalegi kakabsat no awan ti blessing ti Apo. "And enlarge my coast, and that thy hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested." Ano di pagpakita na deta kakabsat nga example? Without God's blessing, our desires, plans, and intentions will only fail. Kita yo? Iso nga no adada digiti madama nga isa-isayang kat tayo, nga ganwat, plano, panggap, wano endeavor ti panagbiag, kakabsat, agkararag tayo, ken dawatan tayo, iti panangtulong dagiti kakabsat ng runa iti pastor, nga mangikararag kada tayo. O, kala iti bigat at kakabsat nga timawag kat kunana pastor, ipapray over ko man dito pastor nga plano. Kat amen na ako na, sige agkararag tayo. Apo, bendisyonam digito yung nga kakabsat. Tamarisot da dito yung problema. Kat sapay ko maapo, tatulungam ida. Amen? Prayer. Without God's blessing, our desires, plans, and intentions will fail. Kada kay agbasbasa, no tibigat nakariing ka, sakbay nga mangrugi ka kadigita ubraem nga agbasbasa, agkararag ka. Kala ni prayer ni Jabez, "Oh, that thou wouldest bless me indeed," kunana. Ket mamin anumot lang, it will not take 1 hour nga kunam Apo Diyos, bendisyonan nakman, digiti innak adalan itang agmalam. Dito yung pakarigatak ka subject, Apo ket mat. Ket sapay tatulungan nak, talistok nga maawatan. Deta ko mati automatic kumbaga ket DJ pa nakarigat mo. DJ nga banag ket automatic nga ikararag mo. Dakay nga agububran, tibigat ko ng Apo Diyos, tulungan na, tibapang ko pa nagubra, ikan nakti wisdom, iti panaki langlang ko, wano panaki tungok, kadagiti kakaduak ti trabaho, ikan nakti nalawa nga panakaawat, at idug nga panaganos, ken saan nga nalaka nga, dete, ma-defeat, Apo, dito puso. So, tulungan na. O, no si kagat supervisor yan ta trabaho. Ikan nakti wisdom, Apo, nga mang supervise. Amom, nataltalgad pusom nga agtrabaho. Nataltalgad jiriknam kan panunot mo, nga mga ramid, kadigita nga banag, no, na ikararag mo kakabsat. Di nga men, kalagin Jabez, and God granted him that which he requested. May katlo kakabsat ka example tayo ni Jonah. Oh, adat malagip yung kan Jonah. Ni Jonah nag-backslide. Intarayan na iti awag, iti apoging kwa na, nga mapanjay Ninibe. Tahan na kayat ti mapansadyay. There are factors and reasons why he does not want to go to Ninibe. So nag-proceed nga mapan ijay Tarsis. Along the way, ijay layag kakabsat, di bye-bye. May tinapigsa nga bagyo, dagiti ni kapitan, kan dagiti crew ti barko, kat intapwak dan kakabsat, dagiti bagahe da, awanen. Kat kaskas di kakabsat, di kwan, matmaturog ni Jonah, riniing dagat ko na, dapay nga si kamat maturog. Di kwan ni Jonah na-realize na kat ko na siyak iti gapuna daytoy nga didigra. Tapwakdak. So in tapwakda, inalunon di dakkel nga ikan. Ijay buksit di ikan. Nagkararag ni Jonah. Gitan niyo? Nagkararag. Padasan ti nga basaan di kararag na. Deti kararag nakakabsat kat. Deti kwa nagbabawi. Si bababawi. Nagpakumbaban iti Apo.
Kitan tayo man, Jonah chapter 2. Pero kita di verse 2. Di kararag ni Jonah. Dinggan nyo kabsata. Verse number 2. And said, I cried by reason of mine affliction unto the Lord. And He heard me out of the belly of hell. Kunana. Kasla, dakti impyerno kunana. Agasam, deta, dakataon nagtatsanti, ikan kakabsat, di pa ma-digest ka. And thou heardest my voice. Kitam, uray gayam limami istay tiapo, no mabigbig tayo kadag subli tayo keng kuana, tiapo dumngeg. Mabaling nga ita, adakada tayo, ti aglamlamiis, wano imadayo ti apo, kat na-realize tayo, it's about time, ngagsubli tayong ti apo, kakabsat, gagayem, kaslaki ni Jonah, nagpakumbaba, nagkararag, diningeg iti apo. So ngagkararag kamot ita. For thou hast cast me into the deep. Ijay, kating, di kaungan, di kating nga antibaybay, dagiti alon, daluyon, kunana floods compassed me about, all thy billows and thy waves passed over me. Then I said, I am cast out of thy sight, yet I will look again toward thy holy temple. Digiti Israelites ngamin ide, no agkararagda, sangwanda jay templo ti Jerusalem. Ha? Sangwanda, urayan nat yan da kakabsat ket kwa, amo dat yan na pagsangsangwanda. Kalagan Daniel, no kita nakabsat jay, tawag at sumango ti Jerusalem. So ako na, I will look again, because they jay kakabsat, isot namnama da, isot ayan ti apo. Kaslang DJ isasango dati Jerusalem, ket malukatan manen ti barungan namnama kadakwada. Datayo kakabsat, ti apo, ti tangaden tayo. Ha? Verse 5, the waters compassed me about, even to the soul, the death closed me round about, the weeds were wrapped. Ano, digiti weeds? Digiti lablabig. Ano pa? Aragan. Anot nagan na di ayan yung reklaberya. Ha? Lablabig. Wa, kat araragan. Kulot. Kan digite. Ano ito na imasan? Arusip. Dayjay. Ha? The weeds were wrapped about my head. Konana. Siguro kat kinan di dakila ikan. I went down to the bottoms of the mountains. The earth with her bars was about me forever. Talagay niya explain na di experience na di nagtitsa na ya. Oh, verse 7. When my soul fainted within me, I remembered the Lord, and my prayer came in unto thee, into thine holy temple. Verse 8. They that observe lying vanities forsake their own mercy. 9. But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that I have vowed. Itong palko di inkarik ti apo ko nana. Kita nyo kakabsat. Iso nga digiti kat ehemplo. No iti dayti nga gundaway. Aglamlami is ka. Wano naglami is ka. Nariknam nga bimaaw ka. Imadayo ka iti apo. Sang nga ti apot imadayo. Datayo ti imadayo. Kat kaslakan Jonah. Kat daytoy makitam nga nagpintas ka istorya kat kunam apo. Kaslakan Jonah. Umasidigak mat apo kang ka. For some time ngay madayo akeng ka. Limami isak keng ka. Ngay maduyak nga si papakumbaba. Kat dawatik nga ipangag mo ti araraw ko. Kat apo pasubliem ti bara ti panagserbik king ka. Kat tulungan na kumaapo Diyos. Amen! Oh, kita nyo? The examples in the Bible compel us to pray. Mauding ehemplo ngayon nag-isir kanyayo, the early church. Di una nga church kakabsat, in the first century. After Jesus ascended to heaven, we have the church there that continued. Kakabsat, they were persecuted. Kunada ka digito'y mga kasabagat, maminsam pa ya. Hami kayat nga manggana, ngay kas kasabayo, dayto'y nga nagan. Dayto'y nga nagan. Ngay kas kasabayo, mapanyo kit dising-singiran, isingiriyo kada kami. Tipan nakatay, dayto'y nga tao. They were referring to the Lord Jesus Christ. Kat kunada, sami kayatan, nga manggagpay, ngay kasabayo, dayta nga nagan. Anay narami digito yung apostol, napanda ka digiti kagimungan, digiti brethren, insirda, kunada kakabsat, agkararag tayo man. Iso da iti prayer da,
Acts chapter 4, verse 31. So pagmayatan na no aday ti church, nga pagpa-prayer requestan tayo. Amen? Oh. And when they had prayed, anong tapasamak? The place was shaken, where they were assembled, and they were filled with the Holy Ghost, and they spake the word of God with boldness. And the multitude of them that believed were of one heart and of one soul. Neither said any of them that out of the things which he possessed was his own, but they had all things common. Oh, and with great power gave the apostles witness of the resurrection. Handa nagbuteng. And great grace was upon them all. Ana't makita tayo kadito kakabsat nga church, boldness and great results come as a result of prayer. Oh. Iso nga kakabsat, hanti agsad sa duty prayer meeting. Amen? Oh, no, dadigiti prayer request yun, dadigiti chat group tayo, ikabilyo na tadjay. Ano mabasa, digiti kakabsat, dakit uray man lang nga segundo italumitim, nagat kuna na apo, bendisyon ng dedo yung kakabsat ni, kat tulungam apo idata. Gito, dasang apulong nga nang ikararag, king ka kakabsat. Kat nabilag deta ti apo. You see? So, these examples compel us to pray. Anak digiti upat, ti pakarelatam itata. Kat kunam, kas lagi ni Apo Jesus, at daak iti kanito nga makilablaban at ti pagayatan iti Apo. Kat saan? Apo tulungan nak. Ikatam digiti fierce tapnun ti kasta Apo. Awan lapod ti pa nag-obey king ka Apo. Mabaling at ti pakarelatam kat ni Jebes. Nga digiti panggap mo, awan baligin, ano awan blessing ti Apo. Mabaling nga kaslagi ni Jonah, nga naglamiis, imadayo ti Apo, ngem nagpakumbaba kat ti Apo, tinulungan na isuna. Wano deti early church, kat masapol tayo ti boldness, it is a result of prayer. Amen! Number 7, last. Maudi. 7 compelling reasons to pray. Number 7. The powerful promises of God compel us to pray. Amen? The powerful promises of God compel us to pray. Yung kakabsat, amuyo, nakapimpintas ti kararag. Digiti kariti apo kakabsat kat kwan. Isuda iti rason nga kararag ka kasi adamom ngayon kari kala ti arig na kakabsat, ti ubing. No adaing karim, han na malipatan. Tingamin, hang ka di kakabsat. Naimbagam king kwa na, numalpas mo deta, adanto siertim, ay kakabsat. Siguradum nga itong palmo deta, ta dinto mamatiging kan. Alan anak ko, no ilipas mo deta assignment mo, intay to ag Jollibee, anak at tikayat mo, kadimbaga na, 1-piece chicken, Joy Papa, win anak ko, uray pe, the French fries na. Ay kat talaga kakabsat, ilipas na. At agur uray day Jerry Wardahan na malipatan. At dakarime. Amen. Tununalpasan kakabsat. Anat tukuna naging kan. Panalpaskon. Anakay na nga sa undi jay. Ti Jollibee. So, digiti kariti apo. Sila lagip tayo. Isot gapo na kakabsat nga. Iti kanito. Nga masapol tayo. Day nga inkari iti apo kakabsat. Agkararag tayo ata. Li sila lagip tayo. Digiti kari ka. Kat digiti kariti apo kat sana mabali nga itayab ti kali. No di kat iso ti mapapati. Napintas man di jay. Amen. Dagiti kari ti apo saan nga itayab ti kali. Iso iti mapapati. Iso nga tunukang kakabsat kat apo, di ba ingkarim ti sa umne? Jeremiah 33:3. Ala, kada kayo nga dayan tasum. Sino kada kayo ti kanayon nga claim ti Jeremiah 33:3? Tayag na ima na. Di ba? How about Philippians 4:13? I can do all things through Christ. Apo, ikanak ti strength ita apo. How about Philippians 4:19? But my God shall supply all your need. Apo, may kuya si nagdigiti pagkaskasapulam mi because in Karim, you will supply my need. Amen? How about Proverbs 3:5 and 6? In all thy ways acknowledge Him. He shall direct thy paths. Nagmayat dahitan.
Ti Apo urnusen nanto, dagiti dalan mo, dagiti addang mo. See? So dagiti promises ti Apo. Kada malagip mo, Apo, han nakasapulan ka kabsat nga dede ka la formal nga agtugaw kagat may sa oras ka nga mangikarkararag DJ promise ti Apo. Mabaling nga dete kas lang wala nga nalagip mo ket ada problema. Kasarsaritam, Apo, inkarim ti saom. In all thy ways acknowledge him, shall direct thy paths. Apo, italik miging ka dete problema mi ita. Ket hami amot aramidem mi. Ngam amok nga sakbay pay. Nga dimteng deti nga problema mi. Ammo ti solusyon na. Isong Apo, dawatin mi ita. Iting ka panangurnos dagiti sitwasyon, Apo. Tulungan na kami, Apo. You can claim His promises. Amen. Oh, eket kunana DJ Bible ket kwa, pray for your enemies. Eket Apo, kunam ti saom, kwak ti pamales. Vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. So nga po, makaamukan, ikumit cooking kan, digito'y Apo, nga tao, tasika iti makaamo, kat Apo, with my heart, I pray, nga ure ka di kasjay, kat ikam ti panakalawlawag ti pampanunot da Apo. Diba? So, digito'y kakabsat nga promises ti Apo, it will compel you to pray. So, kakabsat, amen. Deto'y ti pito, nga compelling reasons to pray. Oh, sa dinnud ta kakabsat iti nakatatsan ti pusom itang arabi kada tayo nga amma kakabsat masapula managkarkararag tayo. Dakay nga nanang. Oh, datayo nga dakay nga young people managkarkararag. Let's review the 7 reasons. Amen. Okay, reviewon tayo kakabsat. Another, number 1, God's direct command compels us to pray. Number 2, the challenges of life compels us to pray. Number 3, our love for our fellows compels us to pray. 4, the compassionate heart of God compels us to pray. Our passion for God compels us to pray. Examples in the Bible compel us to pray. And 7, the powerful promises of God compel us to pray. O, kakabsat, managkarkararag tayo. Italigtay ti Apo di gito, ingabambanan. Amen? Kararag tayo, kakabsat. Lord, thank you kadeti nga mensahe nga nangaganmi na irugi idi Sunday afternoon. Kaya't nailipas mi itang arabi, Apo. Lord, tulungan na kam kuma nga saan mi i-underestimate, wano i-devalue, ti importansya iti panagkararag. Tadig ito'y pito nga naibinsa-binsa, dadakkel da Apo nga rasones, dadakkel da Apo, serious matters digito'y. Direct command from God is a serious matter. Challenges of life are serious issues. They concern me kadigiti, padami is a serious matter. Your compassionate heart, you are serious and you mean business with us. Our relationship with you is serious. Digiti nakita may nga ehemplo are serious instances can cases nga mabalin pakarelate mi. Kat digito'y promises mo, they are powerful and serious matters. Lord, teach us to be prayerful. Kat uray agub-obra kami, agkarkararag kam kuma. Help us to watch and pray, ride and pray, work and pray, but whatever we are doing, prayerful kam latta Apo. Kat kuam ti gloria kandayaw, agyaman ak Apo, ti response di gito'y kakabsat, nga makitak di Facebook, kan uray di da Zoom, kan mabalin ijay YouTube. In Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen, amen and amen.